Well, een scheenet Zemorjes wensch ekj jieda eena, dee toohorchen deit vondoag. Dankscheen, toom met mie toop mol Tiet nämen, toom mol 30 Doag en Filippa to sennen. Nu, de Welt, dee es een bät onruich, nu groots wäajen aules, waut aunjeit met de Coronavirus. Väle Menschen, dee haben Angst, dee weeten nich, waut to denkjen äwa aules, waut saul noch woaren. Waut doa werkjlich fälen deit, es, daut de Fräd un de Freid von däm Harn mol werkjlich woat utspreeden äwa an. Daut es, waut doa soo fälen deit. Un waut doa uk noch fälen deit, es, daut wie aus Christen weeten doonen, woo sell wie reagieren derch soone Tiet aus dit? Un soo aus ekj dise latste Wäakj äwa dit denkjen deed, met eemol plötzlich foll mie daut bie, daut Breef, waut Paulus haud to de Filippa mol jeschräwen. Von Aunfank bat Enj en daut Buak finj wie, daut Paulus schrift von woo de Menschen sellen Fräd un Freid haben en däm Harn en aule Omstend. Un hee schrift dan uk lota, woo wie daut kjennen haben medden mank aules. Un waut et uk besonda beendruckend moaken deit, es, wan wie de Omstend weeten, woo daut äwahaupt soont jeef, daut Paulus disen Breef schriewen deed. Wan wie daut aul vestonen doonen, dan moakt dit Breef werkjlich sea packend fa ons. Un soo fa vondoag oba wudd ekj jleichen, daut wie aunfangen deeden, bloos aun de Grusst, de ieeschte twee Varschen, waut hee schriewen deed to de Filippa. Daut sajcht: Paulus un Timotäus, Christus Jesus siene Deena, schriewen no aule Heilje en Christus Jesus en Filippi, un uk no de Jemeentenleida un Diakonen. Mucht Gott, ons Voda, un Jesus Christus, ons Herr, junt Jnod un Fräd schenkjen. Soo hia seenen wie, daut Paulus schrift hia, un hee es nu groots nich auleen, Timotäus es met am met. Oba wie woaren nich denkjen, daut dit Vacaciones sent, dit sent goanich. Paulus es nu groots em Jefenkjnis, hee es faust, un Timotäus deit am besieekjen. Wie woaren lota mea von aule Omstend uk noch räden, wäajen daut es sea wichtich, toom daut gaunze Breef werkjlich vestonen. Oba fa nu woa wie daut to Sied lajen, un woa wie mol bloos sajen, waut et hia schriewen deit, waut von de Grusst hee schriewen deit. Hee schrift no aule Heilje en Christus Jesus en Filippi. Wäa sent de Heilje? Soone, waut en Jesus Christus sent. Wie haben foaken eene schwoare Tiet, veleicht daut auntonämen, daut wie heilich kjennen sennen, nich soo? Wie wudden ons nich heilich nanen. Oba hia sajcht et, de Heilje, to de Heilje en Filippi, to dee schriew ekj. Daut sent soone, waut en Christus sent. Wie sent en Christus heilich. Un soo hee schrift to dee, un dan deit hee uk de Jemeentenleida un de Diakonen uk besonda uttieekjnen, doa soo en de Jäajent. Oba dan schrift hee wieda to de Christen, sajcht hee dit: Mucht Gott, ons Voda, un Jesus Christus, ons Herr, junt Jnod un Fräd schenkjen. Jnod un Fräd wenscht hee, daut dee wudden daut kjrieen. Nu, waut fa mie interessaunt es fa dit, daut es, Paulus es dee, hee es faust, hee es em Jefenkjnis, hee es jebungen. Un hee es nu oba uk dee, dee Fräd wenschen deit fa soone, waut nich jebungen sent. Es daut nich interessaunt? Un dit es een Dinkj, waut eena derch dän gaunzen Breef moakjen deit, daut Paulus Fräd un Freid wenschen deit to soone, waut frie sent. Woo es daut, ooda woo jeit daut, daut eene Persoon, waut faust es, kaun soone Persoon Moot moaken, dee doa frie sent? Woo es daut, daut de Menschen, dee derch de schwoaste Tieden gonen doonen, soone kjennen sennen, dee Troost jäwen doonen to soone, waut et väl leichta haben? Un dit brinjt mie to de Froag, waut ekj fa junt hab, waut wie wellen vondoag äwa denkjen un veleicht vetalen met onse Famielje ooda onse Frind. Best du soone Persoon, dee doa emma wada fälen deit, daut aundre Menschen die Troost schenkjen doonen un emma wada die halpen doonen? Tweede Froag: Waut wudd et brucken, toom daut Bilt mol omdreien, daut du wurscht de Persoon sennen, waut aundre Menschen wudd Moot un Troost jäwen en Omstend? Waut wudd et brucken, toom daut Bilt mol omdreien? Un uk noch een aundra Jedank. Paulus, hee wenscht hia nu Fräd fa de Menschen en Filippi. Un dit es een ennaliche Fräd, waut hee well haben, daut dee haben sellen. Nich onbedinjt een butalicha Fräd en de Welt, es waut doa passieren deit. Nu, daut wudd uk fein sennen, oba hee schrift dolla, daut Gott sien Fräd wudd en däa Hoat rejieren, medden mank waut emma en de Welt rom an passieren deit. Soo aus daut bie Paulus wia. Un soo hia es dan miene latste Froag fa junt. Derch aules, waut aungonen deit, krakjt nu en de Welt, met de Coronavirus un aules, waut passieren deit, de Dinja, waut du sajen deist un de Dinja, waut du deist, halpt daut, daut Gott sien Fräd en de Menschen äare Hoaten rejieren kaun? Ooda doonen dee Dinja, waut du sajchst un dee Dinja, waut du deist, de Fräd von de Menschen wajchnämen? Woone Sied steist du? Deist du daut halpen ooda deist du daut wajchnämen? Soo, ekj wudd junt jleichen met dise Froag vondoag to loten. Un mien Wensch es fa junt, krakjt soo aus Paulus fa de Filippa säd, daut Gott sien Fräd mucht en june Hoaten rejieren un uk de Menschen, waut rom junt sent, daut dee daut uk muchten kjrieen. Mucht Gott junt säajnen un wie seenen ons wada morjen.